ungil sueleb, e chelechang kuk temel a Meang el Chais. Sel kot el Meang el Chais a ngike el Chief Justice er a beluu er a Belau el Arthur Ngiraklsong a mlo er a ukeruul er a uriul er a loutennis el kora mlo telkib el mengetelaol. Me te mle send er ngii el mo er a beluu er a Taiwan e a tet el ngar er a ukeruul e mlo sebechel el lmuut el mei er a Belau. Ngka a mlo ngeltengat el rubak el ng mla sel kot el last el skoki er a beluu er a Taiwan el mei er a Belau er tia el mlo merek el buil. E a doltirakl er a chais e ng mla er sel beluu el mla er ngii a coronavirus er ngii, me ngka di mle el mo er a hotel me ng mle kiei er a hotel el bekord 14 el klebesei. Me kede welcome er a Chief Justice el mei er a beluu er a Belau, ng di me lmuut er chelecha el taem e ng diak a tekoi el uasei ng mla lmuut el nguu a obis er ngii, ng dirkak. Me a blai er a kerrekeriil a dirk el acting er ngii a Justice John Rechucher. Dirrek el doltirakl er a ta er a Meang el Chais e ngike el Governor er a beluu er a Ngerchelong el Governor Richard Ngiratrang a mla er ngii a ultutakl el mo er a kerrekeriil el oltutakl er ngii el uasei se er a lebulis e ng ulusbech er a klisichel a klebulis er ngii, e melemall a llechul a klebulis er ngii, e ousbech er a urerel a klebulis er ngii el mengeriil a blals er a blil a Surangel. Ng mla er ngii a kelebus el blo lotebedii el mei, e a doltirakl er a simbung e ng ua el bla lemurir ngii me ng sain er a lmuut el ta er a contract el uasei mekera bo lehire aika el belsel. E ngka el buik a mla rullii a affidavit er ngii el mo er a rebulis el uasei ng ua el kora mlo ulerrouk er ngii. Me ng mo sebechel el mo hire aike el belsel el ousbech er a klebulis er ngii. Sel taem e a Mister Ngiratrang, a Governor Ngiratrang, a mle merreder er a blil a kelebus er a Ministry of Justice er a beluu er a Belau. Dirrek el doltirakl er a ta er a kmal meang el chais e a ngike el ngalek er a Belau el mlo telkib el smecher, me te ngiluu el mo er a hospital e kmal mlo klou el tekoi er a beluu er a Belau el uasei ng ngar er ngii a virus er a beluu er a Belau, e ngka a ngalek er a beluu er a Ngardmau me te tilobed a simbung el olengit er a rechad er a Ngardmau el uasei ng diak momais. A mla er ngii a test el ngilai a hospital e send el mo er a beluu er a Taiwan e ng mla mei e result er ngii el uasei ng negative. Diak el secher. Me sel ungil chais a uasei a beluu er a Belau er chelecha el sils a dirk coronavirus free. Ng di kired el dirk lmuut el melemolem el oltirakl a tekingel a toktang e mengedmokl er a beluad. A doltirakl er a dirrek el meang el chais a Doctor Yano, el ngii a mle tuobed er a social media, especially Messenger me a YouTube, el omtechei er a healthcare insurance, healthcare insurance. El ouchais er kid el rokui el uasei sel ta er a kot el ungil el teletelel e ng diak bo desecher me er a coronavirus me a ngii di el rakt a doltirakl a tekingir a rechad er a hospital. Doltirakl a tekingir a toktang. Ng ulu example er a ta er a kmal klou el rubak er a Belau el ngii a Doctor Minoru Ueki. El uasei ngera me ng kmal mla mo klou el chad e dirk mesisiich a bedengem. E ng uasei a kultirakl a tekingel a toktang. Me kid el rechad er a Belau el rokui a doltirakl a tekingel a Doctor Yano. E a ta er a ngongesengesii a bedenged me ng diak bo desecher a doltirakl a tekingir a rechad er a hospital. Dirrek el doltirakl er a ta er a meang el chais e ng mla er ngii a resolution el ultebedii a beluu er a Ngiwal. E tiang a resolution number 18-10. E tia el resolution a mo masech a betok el tekoi el kirel a governor er a beluu er a Ngiwal, Governor Ellender Ngirameketii. Er a ikel tilobed er a simbung el chisel a governor el ngii a ngar er a kerrekeriil er chelecha el taem el kirel. Me a simbung a oumera el uasei ng dirk innocent el di merekong el bo lemeketiit el mo guilty, ng di Kiuluul er a beluu er a Ngiwal a mla tebedii a resolution er ngii el impeach er a governor Ngirameketii. Me ng uasei sel tia el resolution e ng masech a betok el tekoi el ngii a uchul e oumesingd er ngii a ikel ultutakl er a government er a special prosecutor el mo er a Mister Ngirameketii. A ngilai a Kiuluul er a beluu er a Ngiwal el lodektak el mo er a chimo el resolution e otebedii a tekingir el uasei mo meterekokl er a chelsel tia el olbiil er a beluu er a Kiuluul. el uasei a Governor Ellender Ngirameketii is hereby impeached for the commission of serious crime as set forth in this resolution. Me ng uaisei, ng di ng uasei, ng di tia el article er a impeach a mo er ngii a kerrekeriil er ngii el bo le conduct er ngii a kiuluul er a beluu er a Ngiwal er a 21 el kebesengil a chelecha el ongeua el buil er a 6 el klok. Me aki, a Meang el Chais a mlo check a llach, e a lebo e ng ngar er ngii a klisichel el olbiil er a beluu er a kiuluul er a beluu er a Ngiwal el impeach er a governor er ngii, e tirkang a mlo dmak el rokui, 11. Te 11 el chad er a kiuluul er a beluu er a Ngiwal, me ng ngar er ngii a klisichel tia el resolution e impeach er a governor. Aki melatk el mlo siik er a governor e kuk melai er a cheldecheduch er ngii, ng di doltirakl er a resolution e te mle impeach er ngii, ng di mo er ngii a kerrekeriil er ngii er a medal a beluu er a Ngiwal er a 21 el kebesengil er chelecha el ongeua el buil. A di ki bo mcheck a llach e a kiuluul er a beluu er a Ngiwal a sebechel el impeach er a governor. Ng di mo reinstate er ngii el lmuut el mo governor a kuk ta er a bedengel a llach. Di sei a Meang el Chais er a beluu er a Ngiwal er chelecha el taem. Doltirakl er a uldasu el mo llach el tilobed er a Senate el kirel tia el klou el keriou el bla lsiseb er ngii a beluu er a Belau. E ng otebedii el uase omesubel a Olbiil er a Kelulau a ouchais el uase te betok el chad er a Belau a mo meterob a tekoi er a urerir, mo ngesonges a temir el oureor, te mo morimel el mo diak loureor el tia kid el klou el rakt el mla soiseb er a beluu er a Belau me a okiaksang er a beluu er a Belau a mla mo diak lemei me a betok el siobai er a Belau a mla mo er eou. Me ng ngar er ngii a uldasu el uase te mo ngesonges a tax me a ta er a uldasu el uase ngii di el chad el ua el kora miltemall a urerir er tia kid el tekoi er a virus a mo sebechel a kabelment er a Belau el otebedii a 500 el kluk el mo olengeseu er ngii me a delengcheklel el di merekmo lluut el mo reinstate el mo er sel di mla urerel me a lechub e betik er a ungil el urerel me a lechub e lluut a economy er a beluu er a Belau el mo ungil. A di tirke el diak el sebechir, diak el siseb er sel 500 el kluk, a lsekum ke chad er a omenged, ke chad er a sers, ke daiksang, ngodech a urerem, professionals er kau a diak lultuil er a ta er a kombalii, e ng di diak multuil er sel 500 el kluk. Sel 500 el kluk a di mo er tirke el chad el ureor, e miltemall a urerir er a chelecha el taem er a klou a rakt er a beluu er a Belau. Beluu a beluulechad. Di diak mobes, kid a diak a coronavirus er a beluulechad er chelecha el taem. Dirrek el ta er a kmal meang el chais a sel bo mekall el meliuekl er a Babeldaob e ng kmal klou a seseb. Kede milsa klou el seseb el mla er ngii er a Ngatpang, ng ngar er ngii a klou el seseb el ngar er a Ngeremlengui. E kede iuekl e ng mla er ngii a klou el seseb el ngar er a Melekeok me a beluu er a Irrai. Me ng klou er a chutem er a beluu er a Belau a mla dmautangau er ngii. Me a obis er a Minister er a Justice me a government a omeklatk a rebek el chad el uase bo dekerekikl. E tia a uchul a klengar er kid. Kid a medengei el uase sel desesebii a ked me a ralm a mo ngesonges. E tia kid el mla kemtimt me a lsekum kede ng kemtimt e kid a meleseb e ng di kid el, ng ua di kid el meleseb er kid. Ng di ngar er ngii a uldasu el ultebedii a kabelment el mo er a Belau el uase obetik er a chad el mileseb e mo tuteklii me bo el kititii el uase ngii, e ng ngar er ngii a ngkedem el bekord el ta el tela el kluk. Me ng diak a belkul a nguk, ng di kumerang el uase kid el rokui a kired el kausisechakl. A lsekum ng ngar er ngii a chad el mesa el meleseb e mo dengua el mo er a Minister er a Justice, bo lotuteklii e lotutii el ngar er a eungel a llach. Dirrek el doltirakl er a ta er a meang el chais e a beluu er a Ngcheangel a ultebedii a tekingel el uase ng diak a rechad el diak el chad er a Ngcheangel el mo er a Ngcheangel er chelecha el ta el buil. Te melatk el uase kede mecherei a Ngcheangel me ng pristine Ngcheangel state, ng diak a rakt el ngar er ngii. A di chimo el bilas el sebechel el mo er a Ngcheangel er chelecha el taem sel bilas beluu er a Ngcheangel. Sel loltak a klekedall me a tekoi er a kabelment el mo er a Ngcheangel. Me a lsekum ng ngar er ngii a usbechall er a beluu er a Ngcheangel, ng sei kid el bilas a merael. Ng diak a tourist el tuchakl er a Ngcheangel me a diak a ngii di el chad el omekall, ngar er a bilas el mo er a beluu er a Ngcheangel, ng diak el ngar er a beluu er a Ngcheangel er chelecha el ta el buil. E dirrek el doltirakl er a ta er a meang el chais e a kabelment er a Ngeaur a di delongelel a governor me a rechad er a Olbiil er a Ngeaur el di kekerei el kengei er a chimo el teletelel a iosang er a beluu er a Ngeaur. E a governor a uasei a budget er a beluu er a Ngcheangel a kirel ngar er a 400,000. E a Olbiil er a Ngcheangel, a Olbiil er a Ngeaur a uasei ng di 500,000. Me ng chelsimer a kabelment er a beluu er a Ngeaur. Dirrek el bo doltirakl a llach, e ng locha diak el sebechel a governor el di ngii el chosmerii me a lechub e ng sebechel, ng di ng chelsimer, le ng ngar er ngii a klechauanai er tir er aika el teblo el. Doltirakl er a simbung e ng uasei ngike el ta er a meketeketang el chad er a Olbiil er a beluu er a Ngeaur el ngii a mlenguiu er tia el budget, a dimlak lomdasu el uasei a Ngeaur a sebechel el kork er ngii a dechelel a budget er ngii el mo ua 500,000, di uriul er a bo lemeketeket el menguiu er ngii, e mlo suub. E oumera el uasei oumesingd el chad er a Olbiil er a Ngeaur a doltirakl er a simbung a diak longuiu er tia el budget, e di oltirakl er a uldesuir a rebebil er tir. Doltirakl er a ta er a meang el chais e a kabelment er a Oreor a mla lmuut el osimer a ikel, tia el mlo merek el sandei e te chilsimer a ikel meklou el park er a beluu er a Oreor. Le te oumera el uasei ng diak el kirir a rechad el mo kldibel el dak el milil er a osisiu el basio. E le te mla lmuut el mes a ikel mekekerei el basio el tia el Bethlehem, tia el Ernguul Park a bla el sersii, me a ikel mekekerei el kora oililaol er a beluu er a Oreor me te mla smears, e olengit er kid el uasei ng diak bo er a ikid el basio, e doltirakl er a ikel tekingir a rechad er a hospital. Di de kiei er a rekeblid, e lak dongid er a meklou el cheldebechel. Dirrek el doltirakl er a ta er a kmal meang el chais e ng ngar er ngii a buik er a Oreor el ngklel a Aiken Uehara. E ngkang a blal arrest er ngii a rebulis er chelecha el weekend. El tomdasu el uasei ng olterau a mekngit el kar. Te ngiluu a rebulis e nguu el mo er a, te mle arrest er ngii e nguu el mo er a medal a kerrekeriil. E ocholt a sioko er ngii a kerrekeriil a meltik er ngka el buik el kired el mo melemolem el ngar er a kerrekeriil er ngii me te set a bechel er ngii el 500,000. Dimlak bo le 4 el klok er sel sils, e ngka el buik a tuobed el harau a 500,000, me chelechang ngar er a beluu e mengiil er a kerrekeriil er ngii. A di kired el mo medengelii el tekoi, se ngii di el chad er a beluu er a Belau el mutaut er a llach a innocent, el di merekmo bo lemeketii el guilty. Dirrek el doltirakl er a ta er a meang el chais e a Minister er a Finance er a beluu er a Belau a omes er a ngeso el mei er a Belau er a ikrel Belau er chelecha el taem. Me ng mera el omesuub el uasei ng mekerang e kede diak debecherei Belau me le bo lak a ngera er ngii, ng kired el me ng sure a economy er a Belau a diak el mekesakl. E a ta er a klou el techall el sebeched el rullii a doltirakl er a tekingir er a press release a mla mo er ngii a ikel meklou el bank er a beluulechad el sebechir el meskid a loan el diak a interest er ngii. Sei a ta er a uldasu, e dirrek el kid a medengei el uasei a beluu er a Siabal a mla olengeseu er kid er tia kid el coronavirus. A beluu er a Taiwan me ng olengeseu er kid. A beluu er a Australia me ng olengeseu er kid. A beluu er a Merikel me ng olengeseu er kid. E me ng betok a ngeso el bla el dengai el kirel tia kid el rakt. E olengit er kid el rokui me te bo di kid el kerekikl er kid, ng di kabelment er kid a uasei a dechelel aika kid el tekoi el bla desiseb er a beluu er a Belau a kired el mo melai er a ikrel a kabelment er a Belau. Dirrek el doltirakl er a ta er a meang el chais e a Minister a Acting Chief Justice el John Ruhr a mla tebedii a tekingel me a kerrekeriil el uasei ng ultuil er tia kid el coronavirus, tia el mekngit el rakt el mla mo er ngii er a beluu er a Belau, e ng kede osmerii a kerrekeriil er a chelsel chelecha el mo lmuut er a 17 el kebesengil, 17 el kebesengil er chelecha el ongeua el buil. Mo ngar er a ngerang el ngar er ngii a tekingem el mo er a kerrekeriil, ng babilngem, me ng kerrekeriil er kau, ng ungil mo oudengua el mo me lsebecheklii, le ng chelsimer a blai er a kerrekeriil. E te oumera el uasei ng diak el kirir a rechad el mo kaiuetit er a eua el osisiu el basio. Dirrek el doltirakl er a ta er a meang el chais e ng mla mo er ngii a kmeed el edei, ng eua el, ng edei el taem el lebo er ngii a omelodech er a kempo er a beluu er a Belau. E a kabelment er a Belau a dirk miltik er ngii el uasei ng dirkak el mo iuid. Aike el tia el kempo er a beluu er a Belau a kirel ngar er ngii a tekoi er a Merikel me a tekoi er a Belau. E a ta er a milkedmokl er sel kempo a uasei a lsekum ng mo er ngii a klekautok er aika el teblong, E a tekoi er a Belau a prevail. Mle ta el blo er ngii a klautok er a remerreder er a Belau er chelecha er a omesodel a kabelment er a Belau, e a lebong, e ng diak oidel a ikel rokui el amendment el mla mo er ngii el tekoi er a Belau. Me a lechub e ng ngar er ngii a tekoi er a Belau, diak oidel el tekoi er a Merikel, either or. Me a Olbiil er a Kelulau a ultobed a 25,000 el ngmai el msa PCC. E omekngerachel er a PCC me ng mo iuid a ikel, ng mo luchesii tia el babier el mo ulterekokl el uasei a tekoi er a Merikel me a tekoi er a Belau. Me chelechang di mo er a uasei sel tekoi er a Belau el liang, sel tekoi er a Merikel el liang, isei a mo medechel el di oidel. Dimlak lemengai er a doltirakl er a teletelel a ureor. E a lsekum ke rullii a oidel el tekoi er a Belau, e ng kirel, omesubam a uasei ng kirel ngiul a kengei er a convention. Ng di tiang a mla mo betok el taem, diak el meruul me ng locha di oltirakl er a llechul a Olbiil er a Kelulau e. Sei a meang el chais el mei er chelechang. Ak lmuut el omeklatk er kid. A chisel a coronavirus er a beluulechad el rokir a mla chengelakl er a 300,000 el chad er a beluulechad a mla mo smecher. E mla chengelakl er a 100,000 el chad a mla mad er a beluulechad el rokir. Ng di kesai el beluu er a beluulechad a diak a virus er ngii e kid a tang. Me a di ta el rolel e kede lomelemii sei kid a dekauklatk el rokui el uasei bo doltirakl er a tekingel a rechad er a hospital. Distancing, kede di cheroid e diak bo dekaiuked er a ngar er a eai el sak, kede mo blak a rengud el melebal. Me ng ak di omeklatk er kid el rokui le ng a kabelment a mla remuul a ikel rokui el klisichel me a ngerechelel, ng di ng dirk merael a subed er a ngerel Belau el ouchais el uasei mo er ngii a kemeldilel el techang, mo er ngii a kemeldilel el techang. Me ng ngar er ngii a telengtengil a subed el klirengesii, e olengit er kid el rokui me dokauklatk, ng uasei ng ultuil er tia kid el tekingel a Minister er a Health me a rechad er a hospital el uasei ng diak el kired el mo kldibel, e tirke el sorir el olengeseu el kuk chad er a chimo el telungalek el oderii a di ta er tir me lengai a ngelsuir el mei er sel mechesang. A kumdasu e sei a beketaut el uldasu me a kulengit er kid el rokui me kede kauklatk e kaingeseu e ngar er a kemeldilel a rebebil er kid. Ng di kele bo dedak el kldibel e kede mo olkursii a coronavirus me ng ta er kid a mlo smecher e orektii Belau el rokir. Kom kmal mesulang e sei a meang el chais er a chelecha el sils, kom kmal mesaul, me sel mei el Sunday e ngak a Joel. Stay free.